Yn y tiwtorial nesaf, rydym ni'n mynd i dysgu sut i wneud cyd-rhannau a gwneud grwpiau. Ac edrychwch ar y gwahaniaethau a phryd i defnyddio nhw. Yn y tiwtorial diwethaf, fe wnaethom ni dysgu sut i fesur yr ystafell fach hon. Y tro hwn, rwyf wedi creu 4 ystafell arall, ac nid wyf wedi ymuno â nhw eto. Yn gyntaf, rydyn ni'n mynd i godi'r ystafell hon yma. A'i symud e wrth ymyl ystafell hon. Fel yna. Zoom allan ychydig bach. Rwan, rydw i yn ei ddal dewis bopeth. Rwan, rydym yn ei ddad-ddewis bopeth, a dydw i ddim yn hapus iawn gyda'r osiad. Rwy'n mynd i drio symud y siâp hwn eto. Be sy'n digwydd yw ei fod yn codi'r 2 ystafell gyfan. Os rydw i rwan yn ceisio casglu a chodi'r ystafell hon ar ei phen ei hun, neu os dw i'n ceisio codi rhan o'r ystafell, mae'n dechrau newid y siâp ac anffurfio. Gadewch i ni edrych beth sydd digwyddodd yma. Sut allwn ni atal hyn rhag digwydd? Yr peth gorau i wneud yw cliciwch ar y siâp rydyn ni eisiau gwneud yn grŵp. Yna, ewch i edit a chwiliwch gwneud grŵp. Rydw i wedi gwneud rhain yn grwpiau yn barod. Rwan, gallwn godi'r siapiau ar wahân a'i symud nhw o gwmpas. Gallwn hefyd gylchdroi nhw. Yr peth dda am grwpiau, gallwn ni symud nhw heb i nhw glynu at ei gilydd. A symud nhw o gwmpas yn nes ymlaen hefyd. Gallwn hefyd ychwanegu manylion ar y siâp. Gadewch i ni rhoi drws i mewn. Gadewch i ni gael golwg ar y fesur y drws, gan defnyddio'r tap mesur, 76 cm eang a 198 cm o uchder. Gadewch i ni rhoi'r mesuriadau hwnnw ar y wyneb hwn yma. Mesurwch 198 cm o'r uchder. Rwyddem dechrau drws yma rhywle. Ewch oddi ar y llinell hon yma, 76 cm. Gallaf rwan dynnu betriol gan defnyddio'r teclyn siapiau. Ac yna wthio ei trwy defnyddio'r teclyn gwthio a thynnu. Rydw i wedi creu siâp drws. Gallaf defnyddio'r bwtwm cylchdroi, gwneud yn siŵr fy mod i wedi dewis yr ystafell gyfan. Gallaf defnyddio'r bwtwm cylchdroi a gylchdroi 180 gradd. Yna, gan defnyddio'r teclyn symud, gallaf llinellu'r drysau gyda'n gilydd. Gallaf hefyd fesur y drws arall gyda'r teclyn mesur. Tynnwch betriol newydd ac yna wthio drwodd, fel bod y 2 ystafell yn alunio.
Gallaf hefyd glicio dwywaith ar yr ystafell a symud o gwmpas, os ydw i angen. Dyna un fantais o wneud grŵp. Rydw i'n mynd i cael gwared o'r canllawiau. Ewch i Edit, Dileu canllawiau. Gadewch i ni dechrau gwneud rhywfaint o dodrefn. Dechreuwch gyda sgwâr bach, zoom i fewn, gan defnyddio'r teclyn mesur, mesurwch 40 wrth 40 cm. Yna, dilynwch y llinell doriedig gyda'r teclyn llinell a dileu'r rhannau eraill. Allwythio hwn hyd at 5 cm gyda'r teclyn gwthio a thynnu. Mesur llinell ychwanegol ar y cefn 5 cm arall. Tynnu llun y panel cefn. Yna, ei allwythio allan i 40. Mae'n dechrau edrych fel cadair. Ewch o dan i'r gwaelod. Rhwy'ch ychydig o fesuriadau ychwanegol allan, hyd at 5 cm. Tynnu llun o 4 sgwâr bach. Ac yna ei hallwythio i 45 cm. Dyna ein cadair fach. Rwan, dileuwch yr canllawiau. Rwan, rydyn ni'n mynd i gopio. Ewch i Edit, Gopi. Peistio. Gwnewch y rhain mewn i grwpiau yn gyntaf. Yna gallaf symud yr cadeiriau hyn i mewn i wahanol rhannau o'r adeilad. Yna gallwch chi gylchdroi nhw. Rwan, gadewch i ni edrych a wneud cydrannau. Gadewch i ni wneud bwrdd i fynd gyda'r cadeiriau. Mesurwch y petriol allan. Gwnewch y hyd tua 120 cm ac efallu 80 cm o lled. Yna tynnwch llun o amgylch y llinell toriedig tap mesur. Dileu rhannau diangen. Allwythio'r bwrdd hwn i tua 7 cm. A thynwch llun o'r coesiau. Mesurwch 5 cm o bob ymyl. Rwan, lluniwch 4 petriol ym mhob cornel. Allwythio'r croesau i tua 65 cm. Ar hyn o bryd mae'r bwrdd ar ei ben. Os ydw i'n clicio'r dwywaith ar bopeth, gallaf defnyddio'r bwtwm cylchdroi i droi'r bwrdd y ffordd iawn i fyny.
Yna, symudwch yr bwrdd gan defnyddio'r teclyn symud. A rwan copïa'r bwrdd a symud o yma. A dweud rydw i eisiau newid rhywfaint o'r dyluniad. Byddaf rhaid i mi newid bob un. Os ydw i'n dadwneud hynny gyda edit, dadwneud, a gwneud i'r un hon, wneud cydran, a alw'n brawf 1, cael gwared ar un hon, cliciwch y greiddiol dwywaith, gadewch i ni dweud ein bod ni eisiau newid rhywbeth ar y bwrdd hwn. A allwch chi weld y tri bwrdd yn newid ar yr un pryd. Rwy'n mynd i newid yr arwynebedd hwnnw ychydig yn deuneach. Cael gwared o 2 centimetr. A allwch chi weld, os dwi'n newid yr un yma, mae bob un yn newid. Mae'n newid bob un ohonynt ar yr un pryd, oherwydd fy mod wedi gwneud yr un hon yn gwneud gydran. Gallaf newid bob un ohonynt ar yr un pryd. Godwch y bwrdd a rhoi'r yn y stafell hon. Os ydw i'n glicio dwywaith yr un hon, mae bob un ohonyn nhw'n troi'n las. Yna gylchdroi. Gwyliwch, bob un ohonyn nhw'n gylchdroi ar yr un pryd. Os dewisaf un, gallaf ei symudo o gwmpas yn annibynnol. Beth am rhoi seibiant i'r rhaglen a thrio hwn eich hun?